Алнашъёсты сюлмаськытӥсь ужпумъёс мукет ёросъёсын улӥсьёслэсь трослы уг висъясько. Нылпи садъя интылы кулэяськон соос пӧлысь одӥгез. Ёрос центрын 3-ысен 7 аресозь пиналъёс ваньмыз интыямын, но нылпи садъёсысь группаосы чакламлэсь тросгес нылпиос ветло. Интымы уг тырмы. Вот соин ик, вот, если пуктӥмы ке детский сад 200 интылы Алнаше, тогда уже Алнашын луоз более-менее, интыямын луоз нылпиос. Нылпиослы но дышетӥсьёслы эркынгес луоз Алнашын школаез пуктон ужъёс йылпумъяськизы ке. Пӧртэм мугъёсын сэрен со ӝегаз, но Удмуртилэн тӧроез Алнаше вуылыкуз оскытӥз: коньдон луоз. Ждём решения. Всё равно это будет ближайшее заседание правительства, которое должны утвердить. Гуртъёсысь ваньмыз сямен школаослэн липетъёссы берло аръёсы выльдэмын, школа укноосты но воштон уж нуиське. Малпанъёсын культура юртъёсты выльдон. 37-го года постройки клубмы, деревянный. Ну, считай, со, получается, уг яра ни отчы, это, адями пыртан пол, озьы ик каремын но. Пуктӥськоз-а, уз-а, планировать каро пуктыны на 200 мест. Мукетыз сюлмаськытӥсь ужпум — сюресъёс. Соосты выльдон уж нуиське ке но, со тырмыт ӧвӧл, шуо ёросын. Если каждый аре ми где-то 27-30 миллион тыр сюресъёс лэсьтӥськом ке вал поселениосын, чисто поселениосын, то туэ, конечно, уксё висъямын ӧжыт, где-то 7-8 миллион гинэ. Вот, наверное, вот кулэ солы сюрес лэсьтонъя ужез дальше паськытатыны, чтобы уксё большегес выделить карыны. Вераны кулэ, Алнаш гурт удысъя ёрос, соин ик гурт ваньбур поттонэз йылэтон озьы ик валтӥсь ужпумъёс радын сылэ. Трос ужъёс лэсьтӥсько 2020-тӥ арлы 1 миллион тонна йӧл кыскон программая. Кылемын но тӥни ми ньыль скал гид пуктӥмы, туэ тоже уже кыкез кутскемын ни, одӥгез практически 200 йырлы кудӥз ке пуктӥське СПК «Урокина», соиз вуоз ини матысь дыре. Но ещё кыкетӥез пуктӥське, пуктэ ООО «Родина», туннэ нуналлы 300 йырлы. Соос каркасэз вань, ну, ужъёс мыно. Гуртоос оско 1 миллион тонна йӧл кыскон программа азинскоз шуыса. Агропром огъетэз азинтонлы дурбасьтэмзэ вераз Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов но. Али та удысъя нимысьтыз концепция кылдытӥське. Ӧнерчиос чакламъя, та ужпумез огъя сэрттыны-пертчыны кулэ. Производствоез ӝутонэн артэ гуртысь мерлыко улонэз азинтонлы но саклык висъяно. Со пӧртэм ужпумъёсты огдыре сэрттыны-пертчыны юрттоз. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.